بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. عن النعمان بن بشير رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: مثل القائم في حدود الله والواقع فيها كمثل قوم استهموا على سفينة فصار بعضهم أعلاها وبعضهم أسفلها، وكان الذي في أسفلها إذا استقوا من الماء مروا على من فوقهم. الحديث رواه البخاري. نقرأ حديث النبي صلى الله عليه وسلم وكان قريب لم بأي أمات ربقات بان جل لم بأي أمات ربقات بان دن فلأ أبي دا النبي نن وكان قريب يبروح النبي صلى الله عليه وسلم جون بيخلا قد جان كن جل أمات ربقات دوي قد برابي جمنون برابي جمنون أبي دا قد نن نجي براب دوي جي نقرأ حديث سبعة يزلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله. إن شاء الله بيبرأتها بقبل كرم. دايجو كاون كرم ملوك عرش رب الله سبحانه وتعالى كمين ملوكنا كرم في ملوك رب ثمته. هاي جون بيكاتير نبي صلى الله عليه وسلم قات كوجي كملوك كوجي روحيب دمائي آي أمان رب قات بانجول. دوجي نقرأ حديث موي خطلنا رسول الله صلى الله عليه وسلم خطا ثم خطا خطوطا عن يمين ذلك الخط عن شمال. جن نبي صلى الله عليه وسلم كملو كوجي منطا دمباي اي امات بقات بانجل. هاي نقرأ حديث كلا تير كلا كلا تير نبي قربان قد كنجل صحابة بقات كنجل امات بقات دوي فكا فرتير. دوي نقرأ حديث موي نبي قرأت بانجل نبي قطع مثلي ومثلكم كمثل رجل أوقد نارا فجعل الجنادب والفراش يقعن فيها وهو يذبهن عنها. الحديث ان شاء نبي تبقى بريتيب قوان على قمار بقوان دوت نعلان قام حديث لي نبي صلى الله عليه وسلم تبقى بريتيب دان باي اوي قمار بقوان بانجول تران قلعي ان شاء يسلاق مقنين نبي بريتيب يعمد دان باي اجي بانجول قلعي أنتم يقول تمخني أخنا حديثني أبي نعمان بن بشير رضي الله عنهما أبي نبي صلى الله عليه وسلم من برسحها يا نبي برام مثل القائم في حدود الله كابرتيب نعدال أن وطام جباب رب الله سبحانه وتعالى نعدال قروب تتام أويد الله تعالى بندامه أويد نبي صلى الله عليه وسلم بندامه والواقع فيها نغ نيا دال ثو امبر معاصيت وين نغ نيا دال من كوروب تي جوكو الله تعالى من كوروب تان جباب اسلام تي نغ دال ثو امبر اكرا انچن نبي صلى الله عليه وسلم ثو كا بريتيب يا نيا دال ثو امبر لو نيا دال كوروب تان جباب اسلام نغ نيا دال ثو امبر اكرا من كوروب تان جباب اسلام تي انچن نبي ثو كا بريتيب دمي جين جو ترام كلاي ني كما تلي قوم استهبوا على سفينه بريبان دو جي មនុស្ស មួយ ក្រុម ដែល ពួក គេ ដណ្ដើម គ្នា ឡើង ជី សំពើ មួយ ធ្វើ ការ ចាប់ ឆ្នោត ដើម្បី យក កន្លែង មក ព្រោះ សំពើ នោះ វា មាន 2 ជាន់ វា មាន ជាន់ លើ ផង ជាន់ ក្រោម ផង អញ្ចឹង អ្នក ខ្លះ ក៏ ចង់ ឲ្យ ជាន់ លើ អ្នក ខ្លះ ក៏ ចង់ ឲ្យ ជាន់ ក្រោម អញ្ចឹង ចង់ កន្លែង នេះ ចង់ កន្លែង នោះ អី អញ្ចឹង អញ្ចឹង នៅ ពេល ណា ដែល សត្វ តែ ចង់ ទាំង អស់ គ្នា អញ្ចឹង មិន ដឹង កន្លែង ណា របស់ ខ្លួន នៅ ពិត ប្រកប ទេ តើ តែ ធ្វើ ការ ចាប់ ឆ្នោត đang bây đang thẳng ta luôn ở chọn trong rồi còn ở chọn được ở trong của cái co thôi ca chặt nào đấy đang bây lớn chỉ từ đây sẽ phần nữa và so ra ba bộ hôm ai là và ba bộ hôm ai là nhà khác có ban chi được hàng lớn ai nhà khác tiếp chi được hàng cầu mình mấy là thằng nhà khác chọn tìm mua nhà khác chọn tìm tì để chọn cầu này nhà của anh ta ta mà quay được luôn chặt bản chặt ban khác lớn chi hàng lớn chặt ban hàng cầu chi hàng cầu chặt nào nữa وكان الذي في أسفلها إذا استقوا من الماء مروا على من فوقهم نأدان كان كراوم نأبين تروكا دوم تك بوشي نلسبر تروكا دوم تك سموت
dùng mà prà prà rồi có dùng mà thừa vậy muối tôi trao cả tất mở ru à là mình phô có hôm của thế có là ứng từ hàng lớn chuông để nó hàng lớn đã bấy ao dạ hàng lớn đúc tức ao rồi mua có đúc tức mấy cái tháng tròn lơ mau phải nọ chẳng là nó khó mà ai đúc tức bàn thế ta là ứng từ hàng lớn đã bấy nó bấy tụ đúc tức bàn vật phá có lù لو أن خرقنا في نصيبنا خرقا ولم نؤذي من فوقنا جم بو كي كو chứ chơi nghĩa thì kia xa nghe thả và sân bảo của dương nhỉ cho cả lấy ná mũi là khẳng khảo đang bay dục tức hai dương mình bằng co bằng hà rồi còn mình bằng co khoai bị bác đó là khẳng lưu thế rồi bố co tại ngọt nghĩa đây chỉ nhận được khẳng khảo mày nói cho ban tức lăng được khẳng lưu và tơ mau ảnh chẳng chẳng của bạn đã khẳng lưu nó ở trong cuộc kê tình ngọt nghĩa tất thả chẳng dương của mọi của bạn đó là khẳng lưu không dừng cho hà rôn khẳng khảo tức là bây giờ tức ở tức với chỗ mà và nó việc luật nè bạn hạ thủ person là bật tất chốn bạn hạ lịch thuốc sạc ngọt này anh ấy dùng đăng thường ngọt này phở em thơ rõ cú là vì cập rám nhé phở em thơ rõ cú và mà ở rõ đủ hơ là cú dù mì ảnh person bảo cuộc kỳ nhận được hàng lớn nữa bằng đau ấy ao nhận được hàng cả ông phở tờ ta mà với là cuộc kỳ chọn bên đây thả person bảo nhận được hàng lớn ọt khóa lại ọt khóa kỳ tưởng vớ rồi bảo nhận được hàng cả ông thì thua mới thôi tự tam tờ chất chẳng hạn thái sức trở lại thằng cáo mà bà sân bảo cuộc kỳ này thằng lớn tục một chẳng luôn hớ là cu dân mì ảnh cuộc kế nâng vì nha ôn trái chẳng hoặc nhiên mới nên thầm ảnh mới nên là tức nếu bê nà đại chỗ nó chọn thằng cáo bị ai về nâng lít tặng ngọt lít chọn thằng cáo lít chọn thằng lớn lít chỗ nâng tức tặng ngọt nhiên cổ thả tặng ngọt nhiên bà đòi bà sân bảo nợ nâng thằng lớn bà đào hình chẳng nên là biết cần gì bà phải tờ ra cu hôm và mà ở rò đu hớ là cu dân mì ảnh وإن أخذوا على أيديهم ونجوا ونجوا جميعا تاي برسلنا بابو نعنى كان لئي نو حام خوات ريا ريا نعنى كان كرام كم آي ثوين جن نا بو كي نن روي كلون هاي نن روي كلون تنغ آخ نيه مي نعنى تاي برسلنا بابو نعنى كان كرام جن جو حرون موي دن بي أي تك نو بي جول خلم سفر نن nên là khang lớn đằng chân còn nằm nè tụt sát nằm nè rè rèn nằm nè ham có mọi thứ chân của kê thì ngọt nè đừng rối luôn thì ngọt nè ở tai prasanna bảo bản đau ở đây là khang cầu thơ tờ tám ông bơi chết bảo của kê nữa và có chỉ lít luôn là khang tật thì ngọt nè ông trả lại thì ngọt nè hay nên là bị sầu lo lo và lấy hiệu sản thừa cao kê thiệp kê thiệp thả prasanna bảo dương thì ngọt nè nè đây chỉ nè đăng hai thả miên nè thơm bở cọ mình này làm cái mình prà tê mình ham tê bọn đây ai đã thường bờ cọ nắng chơi là thường bờ cọ tới ai nắng ruột nạ chẳng ngọc nhiệt vì ruột Allah subhanahu wa taala phê na đã bờ lỡ cứu cho chẳng ngọc trâu chẳng ngọc chẳng ngọc lỏ chẳng ngọc mình lỏ tên đã thừa cọ chẳng ngọc thừa thừa lỏ cứ nạ chẳng ngọc nhiệt ở trong ngoài ra Quran mình chịu pháp giang được này pháp tha واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة من أتني بابي شروم دنا ومن بين بلان جمبوا تاي لنا من أفن جمبوا نام بوا تاي من أتها كل بيا جول ترو تنوا نيا بدو من جم برسنا بجيم بدوي أي لا تفهم بقرا قط شيء تفهم بقرا تام أشد بقرا كثانا أن كيسة سري في بقرا قط شيء تفهم بقرا ويس كيسة سري في بقرا مين نه بتاي شباب بستان تري tôi ở dân này nằm kia ở dân đặc biệt kia ở dân hàng khác kia vì bậc ca à có mình ở thưa bậc ca nên thì ở dân thưa bậc ca ở mình dân mình trở đi chơi thả nên với chỉ được bậc cái dân prab cái sân nhé dân prab cái sân prasan là bậc cái tam dân ở hàm ra bậc cái mình tam dân à nên dân mình biết là tập tiếp nên tôi bỏ khoan kế ở cái tam dân rồi còn mình biết là tập tiếp ở cái chốt nơi từng vừa bậc cái nơi thì nhớ kỹ trước vì chỉ ở với được bậc cái chọn là hỏi chúng cái này bằng hai thả Islam từ cái miền ca đặc tuyên kia miền ca Na Sĩ Hạt kia mình bắt đầu ao phù muôn bờ dương nam này sẽ thật nó không ở bờ cọ bờ sơn là bờ dương Na Sĩ Hạt ban alhamdulillah dương Na Sĩ Hạt kia tàu tại bờ dương Na Sĩ Hạt mình ban thì nhé dương từ sắp bậc cao hơn dương mình từ rêu đo rêu dương mình từ pin chất đâu từng qua cọ đấy mình đang ban thường thì nướng cứ chi và đó là cái áo đỏ phù iman nướng cứ chi iman đã từng sáu mùa hồi هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلام عليكم ورحمة الله وبركاته